Mothade arong along Chomang mate Pnar atum thengpi, sok, luthe, chek inghin kephalangnopi-et aputhak Jirikindeng Police along puthot kachingki chethanpon. Amreng constituency arlo Jirikindeng pen kahelo kilometer 7 Mothade arong along kedamtang Paipai niphai 6 arni Chomang mate Pnar atum vangpaksi sok, thengpi, chek inghin, luthe lapen kaprek kaprek akhiti kephalangnopi-et aputhak Paipai niphai 8 arni Mothade arong arat Jirikindeng Police Station along lamhoi pidamlo. Bangso alam ke aputhak kachepangsamji aphan Officer in Charge Kajal Nath pen hin hin arong arat aphan hangsi chingki chingvai pedoponlo. Bangso kachingvai along Mothade arong arat pen Chomang mate Pnar atum aphan bangso nelitum akhiti nangkepahenopi do-an ason bangso anam nangchepi pete ke bangso a-case chepangsampon thekthe pusi lamthe chepaklangponlo. Lasi halapu Chomang mate Pnar atum pen non hithi rui ni anke apor nangpitha pu pen alanglitum aphan rui ni an apor piponlo. Lasi bangso aputhak klardak alam sitame kevangji rui ni aphisi chiniponthupo pusi birta ripdunlong. OC pu-etlo. Athe hala kacho-evek aphan ke poisa pive nai. Sikai isi non, sikai hini non, sikai thom. Lake aron lo. Yo ka badha ni lake. Lapen OC pu-etlo. Komat ma la thengpi, komat ne apai chordam petlo pulote next ke chingvai avelo dam. Hamujang non, Molaber non, konat non seta force one ne one seta alang risk enlo, hadak nep damsi aron ingsai. Lason thakthak si alang buthulo, non alang phansi pulo, alang si adaito lo apotsi, enlo apotsi, hala keklemvek abang aphan ta alangtumsi mondoli pen punon, jat pen punon alangtum chingsai nang. Punishment pinangpo. Punishment pinangpo. Pusi alang pulo, charge pulote la mondoli. Lasi, OC wong damthu he. Katwa em le, sitengka, artengka le, tengka le, o tu, bha tu, wadan nai pi hap e. To, chitengka mo, chi artengka mo, chilengka tu bha, chibe, chitiyau em mo, kurban chini cha chisi. Te OC wong wan damthu he, chaphrang. Karuman le, chamulaber le, chamukoilum le, chatai le, upan tandeng nai. Karuman le, chamulaber le, kem hi, chetu, chetu le, kem hi. Direct, map begre no. Di ha porkhat kali le, ke, ha, niau sni, i thongdor war wan, chachi sing. Te OC wong, mei he himrit, te pai tu bru, em hi wokre, tibre, mune chongdor bar nai. Oh. Poi bai se. Te phi bichar chachnong yok phi. Chong thoi no, piu? Oh. Te phi le, mintu, oh, tu Mothade yo yu. Phi boi. Chong si re. I hem kam pa porkhat apa chapran le. Tore to bha to sisui. Lalo alam ke, pini arni det kali lasi. Mothade pen spend ta nong kachiphere nai alam ke. Ni throksi aphi ke van nangpo. Adu theklok ke di. Lasi 8 na 7. 7 days. 7 days. 7 days. 7 days. Pasok. 7 days. Pasok na 7 days dina. 7 days pasok ami ako decide kori. Oh. Ini dan boy. 7 days mean det bha yom sui. No, bayu. September 7. Lasi, kadu waman le, kadu chem le, phi boi teng re. Nga le em hi chini. Em kam boi teng. Oh, kadu waman le phi report chini. Em hi mo ja committee le em hi. Lasi alamthe abang ke, yat le alam busa medi. Thana do ko thana nang ipi pa thana. Oh, so piang ban mujem pu si kachipu, Mothade si kachipu jo hadak si. Chichok dupo. Ye. দি থাকিব। তে সেইখিনিখন গছৰো এটা প্ৰাণ আছে, এই গছখিনি যোনে কাটিছে, সেইটো মানে আমিতো দেখা নাই, কোনো আমাৰ যিজন বিজয় ফাংচুৰ গছ কাটিছে, সিও দেখা নাই, বা গাঁৱৰ, মুঠাদে গাঁৱৰ গছ কাটিছে বা খেতি কাটিছে, আমি কোনোৱে দেখা নাই। কিন্তু দেখিছে কি, গডে মানে ভগৱানে দেখি আছে, ওপৰৱালাই দেখি আছে, সেইটো বিচাৰ ওপৰৱালাই কৰিব। এতিয়া আমি যদি কৰি যদি আমি নকৰোঁ, কওঁ আমি কৰা নাই, সেইটোতো আমিতো কোনেও ধৰিব নোৱাৰে। মই পুলিচলৈ মই ক'ব নোৱাৰিম আপোনাক। যেতিয়া মই ইণ্টাৰগেশ্যন যেতিয়া মাৰিব নোৱাৰিম, তেতিয়া আপোনাক মানে সঁচা কথা ওলাব নোৱাৰিম। সেইটো কাৰণে আমি কাৰ ওপৰত দিব লাগিব? গডৰ ওপৰত দিব লাগিব, ভগৱানৰ ওপৰত। ভগৱানে চাব বস্তুটো, কোনে কি দোষ কৰিলে। ইমান ধুনীয়া এটা গছবিলাক যে হৈছে, কলগছবিলাক হৈছে, ধাৰচেনি গছবিলাক, এইবিলাক কাটিছে, নিজৰ দুখ লাগিছে, এইখিনি কৰিব নালাগিছিল। যাৰ খেতি হওক, সেইখিনি মানে কৰিব নালাগে। এইখিনি যদি আপোনালোকে যিজন মানুহে ইমান কষ্ট কৰি লগাইছে, তাক কিবা এটা দিব লাগিব। এইটো দিব লাগিব মানে তাৰ ইমান কষ্ট কৰি লগাইছে, ইমান দিন জংঘলত থাকি, জংঘলত মহৰ কামোৰ, জোকৰ কামোৰ, এইবোৰ কিমান কষ্ট কৰি বেচেৰা জংঘলত থাকি থাকি এইবিলাক গছ লগাইছে, তেতিয়া সি যদি একো নাপায়, তাৰ মনত কিমান বেয়া লাগিব। ইমান কষ্ট কৰি লগাইছে এই জংঘলত থাকি, তাৰ সৰু ল'ৰা ছোৱালী, তাৰ মাইকীক সুধিছিলোঁ মই, তাৰ মাইকীয়ে কৈছে, "ঘৰত সোমাই আছে।" ইমান মানুহ আহিছিল, তাক দেখি মই ঘৰতে সোমাই আছোঁ, ভয় লাগিছে, মই ওলোৱা নাই। মই কৈছোঁ, "আপোনালোকে চিনি পাইছে নেকি কোনোবা?" বোলে, "আমি ঘৰৰ পৰা ওলালে ছাৰ আৰু কাটি দিব, সেইটো কাৰণে আমি ঘৰতে সোমাই আছোঁ, ওলোৱা নাই।" এনেকুৱা তাৰ মাইকীয়ে কৈছে। সিটো নাছিলে বেচেৰা, সি থাকিলেতো মানুহ চিনি পালেহেঁতেন। আৰু গাঁৱৰ মোটা মানুহ কোনো নাছিলে, তো চব খেতি গুচি গ'ল। সেইটো কাৰণে আমি ক'ব নোৱাৰিম কোনে কৰিছে, কোনে কামটো কৰিছিলে, কোনে কামটো কৰা নাই, আমি ক'ব নোৱাৰিম। তো তাৰ ভিতৰত আপোনাক সেইটো আমি দায়িত্ব দিছোঁ, সেইখিনি গাঁৱত গৈ আপোনালোকে ওলাওক, কোনে কৰিলে কামটো, যদি কৰিছে তাক আপোনালোকে সাজা দিয়ক, যিজনে কৰিছে তাক সাজা দিয়ক। এইখিনি কৰিব নালাগিছিল আৰু নেক্সট বাৰ এইখিনি হ'ব নালাগে। যদি হয়, আমি এজ পাৰ ল মই ব্যৱস্থা কৰিম। এতিয়াতো মই চবৰ এটা মিটিং মাতিছোঁ, কাৰণ ফাৰ্ষ্ট টাইম সকলোকে এটা চান্স দিব লাগে। নেক্সট টাইম হ'লে পুৰা গাঁও উঠাই ল'ম মই। যি গাঁও এনেকুৱা দুষ্কৃতি কাম কৰিব, পুৰা গাঁও উঠাই ল'ম। এটা এটাকে মই চালান দিম। মই কৈ দিলোঁ আজি, আজি মিটিঙত কৈ দিছোঁ। নেক্সট বাৰ এনেকুৱা যদি কোনো গাঁৱত এনেকুৱা গছ গছনি কাটা কিবা হৈছে, মই একবাৰে লাগিলে মই SP ছাৰে কৈছে, একবাৰে আপুনি কৈ দিব, গাঁও উঠাই লৈ আহিম। লাগিলে যিমান ফ'ৰ্চ আছে হামৰেণত, সিমান ফ'ৰ্চ পঠাই দিম ইয়াতে, CRPFৰ পৰা BSF লৈ চব পঠাই দিম। এনেকুৱা যদি হৈছে, আপুনি কৈ দিব। লাষ্ট কথাটো মই সেইটো কাৰণে আপোনালোকক ক'লোঁ। Amreng pen Edward Timung, Luti Kimi News, Karbi Anglong.